الله أكبر، الله أكبر. Ол кюн киши къайгъылы боллукъ тюлдю. Ол кюн хар адам кесини халына аурурукъду джаны. Кертиси бла да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Къурурукъду ол кюн, — дейди, — кимни Аллах субханаху ва тагъала ишлерин ачып, ишлерине соруу соруп башласа, муну этгенминг, муну нек этгенинг деп соруп башласа ишлерин чучхуп, — дейди, — кертиси бла ол адам къуруду», — дейди. Ол кюн кимни халы тынч болса, аны халы, иншааллах, соруу сорулгъан сагъатда да тынч боллукъду. Кимни халы ол кюн тынч болса, соруу да тынч болуп, джандетге ётерге мадары тынч боллукъду, къарнашларым. А кимни халы ауур болса, кимни халы къыйын болса, аны соруу да къыйын боллукъду. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз боллукъду, иншааллах, адамланы халларыны юсюнден къыямат кюн. Аллах субханаху ва тагъала барыбызны да ол кюн, къыйын кюн, халыбызны иги этсин, ашхы этсин, бет джарыкълы этсин Аллахыбызны аллына сюелген сагъатда. Хакъ керти болуп, ол кюн Аллах субханаху ва тагъала болгъан, джаратхан халкъын барын, адам улусун, джан салып, тирилтип, аллына сюерикди. Ол кюн барыбыз да, бирибиз къалмагъанлай, Аллахыбызны аллына сюелликбиз, этген ишлерибизге джууап тутарыкъбыз. Ол кюн Аллах субханаху ва тагъала джерни тюп-тюз этерикди. Не ёзени боллукъ тюлдю, не къаясы боллукъ тюлдю, не терек боллукъ тюлдю, не кёлекке боллукъ тюлдю, Аллахны аршыны кёлеккеси болмаса. Насыплыды ол адам ол кюн кёлекке тапхан. Насыплыды ол адам ол кюн ол джангыз кёлеккени тюбюнде орун тапхан. Аллах субханаху ва тагъала барыбызгъа да ол ашхылыкъны берсин. Эй Аллахны къуллары, ол кюн кертиси бла да къыйын кюн боллукъду. Аллах субханаху ва тагъала айтханды: «فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير», — дейди. Ол кюн хар адамгъа кесине къыйыны, ауурлугъу ол кюнню бирер тюрлю боллукъду. Ол кюн, дейди, Аллахха ийнанмагъанлагъа бир да къыйын кюн боллукъду, дейди. Бир да къыйын кюн боллукъду. Эм ауур, эм къыйын Аллахха ийнанмагъанлагъа боллукъду, бир ишексиз. Алай а муслиман къауумгъа да хар бирине этген ишине кёре, хар адамны гюнахына, ассылыгъына кёре боллукъду ол кюнню къыйынлыгъы. Кёзюгюзге кёргюзтюгюз, Аллахны къуллары. Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва саллам Аиша радияллаху анха сора келгенди да, сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ангылатханды, дейди, анга ол кюн адамла кийимсиз боллукъларын, дейди. Аллахны келечиси, къалай кийимсиз боллукъла? Эр кишиле, тиширыула, адамла бир-бири къатларында дегенинде, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «Аиша, ол кюн киши къайгъылы боллукъ тюлдю», — деген. Ол кюн киши къайгъылы боллукъ тюлдю. Ол кюн хар адам кесини халына аурурукъду джаны. Не баланы анасыны халына джаны аурурукъ тюлдю, не ананы баласыны халына джаны аурурукъ тюлдю, Аллахны къуллары. Бюгюнлюкде биз балабыз ауруса, тангнга чыгъабыз, кёз къакъмагъанлай, къысмагъанлай. Аны къатында олтуруп чыгъабыз. Ауругъан болса, къолубузгъа алып, ары да бери да чабабыз. Кётюралмайбыз биз бюгюн дунияда балабызны джылагъанын, балабызны инджилгенин, мараз болгъанын. Алай а, къарнашларым, ол кюн аллай кюн келликди. Бала анасыны халына джаны ауруяллыкъ тюлдю, кесини халына къоркъгъандан. А ол кюн келмей къаллыкъ тюлдю. Ол кюнден киши да къутулаллыкъ тюлдю, къарнашларым. Барыбызгъа да келликди ол кюн. Ол кюннге хазырланыр ючюннге деп берилгенди бизге бу дуния. Ол кюнюбюзге хазырланыр ючюннге деп берилгенди бу дуния бизге. Нени хазыр этсек бу дунияда, аны табарыкъбыз биз Аллахны аллында. Анга кёре боллукъду бизни халыбыз Аллахны аллында. ол кюн. Кертиси бла, ол кюн адамлагъа кюн 1 миль чакълы бирге джууукъ боллукъду, дейди. Бир да исси боллукъду. Бу дунияда болгъаны болса ол зат, ол бу дунияда базманны дженгдирип, дунияны тюрлендирип, дуниягъа къыйынлыкъ салып къоярыкъ хал эди ол, кюн 1 мильге джууукъ болса адамлагъа. Бу дунияны кётюраллыкъ тюл эди ол тюрлениуню. Ол бир дунияда болгъаны ючюннге, адамланы кюйдюрюп къоймайын, адамла ол затны кётюрюп, тёзюп, Аллахны аллында сюелген этерикбиз. Исси боллукъду, ол кюн бир да исси боллукъду. Кюнню джууукълугъуну иссиси боллукъду, къарнашларым. Адамланы кёпчюлюклеринден, адамланы бир-бирлерине джууукъ сюелгенлеринден иссилик боллукъду ол кюн. Сора эм да ол кюн, къарнашларым, хар адамны халы кесини дунияда халына кёре боллукъду. Кимни болса да бир адамны тери, ол иссиликден терлеген тери инчигине джетерикди. Кимни болса да инчиги тобугъуна джетерикди. Кимни болса да белине джетерикди. Кимни болса да кёкюрегине джетерикди. Аллай адамла боллукъдула, атха ауузлукъ салгъан кибик, ол исси кюн терлери ауузларына дери джетген боллукъду. Ол кюн кимни халы тынч болса, аны халы, иншаАллах, соруу сорулгъан сагъатда да тынч боллукъду. Кимни халы ол кюн тынч болса, сорууу да тынч болуп, джандетге ётерге мадары тынч боллукъду, къарнашларым. А кимни халы ауур болса, кимни халы къыйын болса, аны сорууу да къыйын боллукъду. Кертиси бла да, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Къурурукъду ол кюн, — дейди, — кимни Аллах субханаху ва тагъала ишлерин ачып, ишлерине соруу соруп башласа, муну этгенминг, муну нек этгенинг деп соруп башласа ишлерин чучхуп, — дейди, — кертиси бла ол адам къуруду», — дейди. Алай а Аллахны джумушакълыгъы болуп, ол ишлерин къазмайын, тинтмейин, чучхумайын, Аллах субханаху ва тагъала джумушакълыгъы бла ётдюрюп барса, ол адамла боллукъдула ашхылыкъда, къарнашлар. Ол адамла боллукъдула, аланы хисаплары, соруулары тынч ётген адамлагъа тергелликдиле ала. Алай а ол кюн адамла къоркъууда боллукъла. Ол кюн адамла сютню сакълагъан сагъатда, ол кюнню ауурлугъун тарталмайын, тёзалмайын, тилеген этерикле, сют бир башланса, не боллукъ эсе да, халыбыз бир башланса деп, аны излеген этерикле, билмегенлей ала, аланы халлары къайры боллугъун, къарнашларым. Ол кюн кюн боллукъ тюлдю. Ол кюн ыйыкъ боллукъ тюлдю. Биз ангылагъанча боллукъ тюлдю. Ол кюнню узунлугъу 50000 سنة. 50 тысячи лет барлыкъды ол кюнню кюню. Ол кюнню заманы алай барлыкъды, къарнашларым. Ол барыбыз да ол кюннге сюелген этерикбиз. Бюгюн кюнюбюз бизге берилгенди ол кюн кесибизге орун сайларгъа, ишлерге, салкъынлыкъ табып, ары кирирге, дыгалас этерге. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге айтханды, билдиргенди ол кюн Аллахны аршыны тюбюнде кимле боллугъун. Ала джети къауум адам боллукъду дейбиз да. Джети къауум адам, аланы барыбыз да эшитгенбиз. Эшитмей къалгъан джокъбуз. Дыгалас этерге керекбиз ол къауум адамладан болургъа. Башха адамла да боллукъдула, ол кюн халлары ашхы болгъан, иги болгъан, къарнашларым. Эки муслиман адам бир-бирлерин Аллах ючюн сюйселе, Аллах ючюн джокъласала, аланы бир-бирлери бла байлагъан дуния байламлары болмагъанлай, ала бир-бирлерин Аллах ючюн сюйген болсала, ала ол кюн бир-бир къауум адамла беллерине, боюнларына дери терлеринде батып тургъан кюн, ала боллукъдула нюрден минбарлада. Минбар ол не затды? Ма бу минбарды. Джерден мийик тургъан затлада. Джерден мийик, аланы юслерине минип, аланы юслерине олтурлукъдула. Ол минбарла нюрден боллукъдула. Аланы кийген кийимлери нюрден боллукъду. Аланы бетлери нюр джаррыкъды. Алагъа кёзлери къарарыкъды файгъамбарланы, сиддикълени, шахидлени, къарнашларым. Не ючюн берликди Аллах субханаху ва тагъала ол ашхылыкъны муслиманлагъа, Бир-бирлерин сюйгенлери ючюннге, бир-бирлерин джокълагъанлары ючюннге, бир-бирлерине билек болушлукъ болгъанлары ючюннге. А бизни халыбыз къалайды бюгюнлюкде? Муслиманланы халлары къалайды? Бир-бирлерибиз бла джаулукъ тутханча алайды. Бир муслиман адам межгитге кирип келсе, ёбюрю чыгъып келген сагъатда къаш-баш тюйюп ётебиз бир-бирибизге. Шарылмакълыкъ джокъду, джюрек джумушакълыкъ джокъду, къарнашлыкъ джокъду. Кимни болса да бир ачыуу келсе, эшитсек, анга кече джукъламагъанлыкъ этгенибиз джокъду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды? Муъминле бир тёнгекчады деген. Адамны бир тёнгегичады. Къалай болса да бармагъында джарасы болса, анга сау тёнгек температурить этип, ауруп, джарсып, джукъусу къалып, алай болады деген. Алай болургъа керекбиз биз ол минбарлагъа минер ючюннге, къарнашларым. Джарыкъ бетден, шарылгъан бетден бир-бирибизге саламлашыргъа керекбиз. Муслиман къарнашы муслиман къарнашыны бетине къарап шарылмакълыкъ, ол сууаплыкъды, ол садакъады. Къаллай бир садакъадан къуру къалабыз биз. Не танымагъанлайыбызгъа, не билмегенлейибизге, не кёрмегенлейибизге, не хапарын билмегенлейибизге, бу алай болгъа боллукъду, бу былай болгъа боллукъду деп, кесибизча бир сагъышла этип, кесибизча бир бетле атап, адамлагъа, къарнашларыбызгъа сууукъ бетден къарап джашайбыз биз. Джокъду бизнича алагъа. Аллай халда джюрюгенлеге джокъду къыямат кюн нурдан минбарла, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала ол кюн айтырыкъды: «Мени уллулугъум, ашхылыгъым ючюннге бир-бирлерин сюйгенле кирсинле джандетге», — деп алай айтырыкъды. Къайда боллукъбуз биз ол сагъатда? Бизге ол сагъатда чакъырыллыкъбызмы биз ол джандетге? Бу дунияда бир-бирибизге къарап шарылалмай эсек, бу дунияда бир-бирибизге къарап, бетибизге къарап саламлашалмай эсек. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа саллам сахабалары адам джыйылгъан джерлеге джюрюй эдиле, дейди. Не ючюннге? Кёбюрек муслиманны кёрюп, кёбюрек муслиманлы бла саламлашыр ючюннге. Ала ангылагъандыла ол затны ашхылыгъын, биз аны ангылаялмай тургъанлыгъыбызгъа, къарнашларым. Кертиси бла да биз динибизден кёп затны билмейбиз, билгенибизни да кереклисича ангылаялмайбыз, къарнашларым. Алай а келликди ол кюн, якъын боллукъду, ачыкълыкъ боллукъду, ангыларыкъбыз хар бирибиз не затны упускать этгенибизни, къойгъаныбызны, джетишдирмегенибизни. Алай а боллукъ тюлдю ол дуниядан бери къайтып, ол джетишдирмегенибизни джетишдирирге мадар боллукъ тюлдю. Нени джыйып кетген эсек бу дуниядан, анга кёре боллукъду бизни соруубуз, бизге соруу, анга кёре боллукъду бизни ол кюн орнубуз, анга кёре боллукъду бизге джандетге ётгенибиз бла къалгъаныбыз, къарнашларым. Бизге бу дуния берилмегенди рысхы джыяргъа, бала къураргъа. Бизге бу дуния берилгенди узакъ джол, узакъ джол сакълайды бизни аллыбызда, ол кюнюбюзге азыкъ джыяргъа берилгенди. Эй къарнашларым, бу дуниябыз бачхады бизге, бу бачхада ишлеп, къышыбызгъа къаллай бир азыкъ джыялгъаныбыз бизни къолубуздады. Ол азыгъыбыз боллукъду бизни узакъ джолубузда. Сахабаладан, табиинледен келеди, алагъа ёлюм ауруу джетип, аууша башласала, дейди, ала джылай эдиле, дейди. Кёзлери джылай эди, дейди. Нек джылайса деп сорсала, дейди, азыкъ къалай азды, джол къалай узакъды деп алай айта эди, дейди. Муаз ибн Джабалдан, Аллаху анху, келеди, ауушургъа заманы джетгенде ол джыламсырагъан эди, дейди. Нек джылайса дегенлеринде, уаллахи, мен джыламайма. Терек бачхалагъа кёзюм къарагъандан, дуниягъа, рысхыгъа кёзюм къарагъандан, алай а джылайма мен этген ишни азлыгъына, кюнлени ораза тутулмагъанына, кечелени тахаджудсуз къалгъанларына деп алай айта эди, дейди. Олду кертиси бла да бизге ачыкъ юлгю, къарнашларым. Олду ол биз тюртюллюк зат, ол биз кёзюбюз бла кёрлюк зат, ол биз къолубуз бла тутарыкъ зат, алай а сокъуранмай къалгъан боллукъ тюлдю ичибизде, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала ол кюн халыбызны барыбызны да ашхы этсин, тынч этсин. أسأل الله لي ولكم العافية. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. أستغفره إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Багъалы къарнашларым, эм да бу хутбабызны айтыргъа излеген хадисим ма бу эки хадисдиле. Кетген хутбалада биз алгъан эк джандетни юсюнден. Алгъан эк, биз билген эк джандетни бир-бир сыфатларын, джандетде бизни не сакълагъанын билген эк, биз билген эк джандетни сегиз эшиги болгъанын, биз билген эк джандетни эшиклерини арасы бир да уллу болгъанын, биз билген эк джандетни ол уллу эшиклерини арасына аллай кюн келликди, адамла алайгъа джыйылып, тыкъланныкъларын билгенбиз биз, къарнашларым. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, джандетни эшиклерини арасыны уллулугъу 40 джыл джол барды деп, алай айтхан хадиси барды. Дагъыда башха хадисде айтханды, Меккадан Басрагъа дери деп, аллай уллуду джандетни эшиклери, джандетни эшиклерине адамла тыгъылгъан этерикбиз, адамланы кёпчюлюгюнден. Алай а, сора биз ол уллу эшиклени ичине кирирге, тыгъылыргъа бир орун табалмаймы къалырбыз биз? Аллай джарлылабызмы биз, Аллахны ол рахматына сыйынып, ол эшикледен кирирге бир орун табалмазбызмы биз? Биз айтхан эк, ол эшиклени, хар эшикни кесини аты барды. Хар эшикден кесини къаууму кирген этерикди. Ол эшиклерини ичинде аллай эшик барды. Бабул аймани минал джанна. Джандетни онг эшиги деп барды. Ол эшикден, Аллахны къуллары, джангыз бизни умметибизден адамла кирликдиле. Джангыз Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны умметинден адамла кирликдиле, бир бёлек адам. О бир эшиклеринден джандетни адам улусу къуралгъанлы бери богъан, ахыр заманнга дери богъан адамла бир-бирлерине къатыш кирликбиз, иншааллах. Алай а ол эшикден джангыз Мухаммад Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны умметини бир бёлек адамы кирликди. Ала киргенден сора ол эшик джабыллыкъды да, аладан башха кишиге ачыллыкъ тюлдю, Аллахны къуллары. Ала кимле боллукъдула? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, кюнлени биринде кёргюзтюлгенди меннге умметле дегенди. Къачан? Айтылады, Исра уал Миъраж кече, дейди. Кёргюзтюлгенди меннге умметле, аланы келечилери бла, дейди. Бир келечи бар эди, аны биргесине бир бёлек адам, бир бёлек адамы бла. Келечи бар эди, аны биргесине эр киши, эки эр кишиси бла. Келечи бар эди, аны биргесине кишиси да болмагъан, дейди. Кишиси да болмагъан, Аллахдан келечилик келип, аллай келечиле богъандыла, кишиси да ызындан бармагъан. Келечиле келип, аны ызындан биреулен, экеулен баргъан, бир бёлек кесек адам баргъан. Эй, къарнашларым, муслиманла, муъминле, ол бизге юлгюдю. Бизни ичибизде ким болса да бар эсе, ахлусундан, юйюнден, юйдегисинден, хоншусундан, тийресинден бу дуниягъа, бу диннге кирип къалалмагъан, диннге кёмюлюп къалалмагъан, артха тартып тургъан адам бар эсе, сиз да аны бла кюрешип, ол сизни суутмасын. Аллахны келечилери кюрешген этгендиле къауумлары бла, алагъа биреулен да джууап бермей къалгъаны богъанды. Сизге, бизге къой эсегиз. Алай а ол бизни артыбызгъа аудурмазгъа керекди. Ол бизге аллыбызгъа барып, тырмашып, ол адамла бла кюрешип турургъа юлгю болургъа керекди. Кертиси бла да Аллахны келечилери айтмагъандыла: «Эй, Аллахны келечиси, была бармайла ызымдан, мен къойдум Аллахха чакъыргъанны», — демегендиле. Ол Аллах алагъа берген, буюргъан заманны чакъыргъанлай тургъандыла. Эм да айтхан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: «Кёрдюм мен бир уллу, бир кёп адамны кёрдюм», — дейди. «Савадун азым, кёп адамны кёрдюм да, ол кёп адам мени умметим болур деп алай изледим, алай сагъыш этдим», — дейди. Сора айтдыла меннге, дейди: «Ол Мусады. Ол Мусады къаууму бла», — деп алай айтдыла, дейди. «Алай а къара сен, бу горизонтха къара», — дедиле, дейди. Къарадым да, бир кёп адам. «Бу горизонтха къара», — деп, о бир горизонтха къарадым да, бир кёп адам, дейди. Муса алейхиссаламны къауумундан эсе кёп, дейди. Ол бизни къауумубуз. Ол бизбиз, Аллахны къуллары. Ол Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны умметиди. Сора айтдыла, дейди, ма быланы ичинден 70 000 адам бардыла. Была джандетге кирликдиле. Не соруусуз, не сынамсыз, отну кёрмегенлей, дейди. Къыямат кюн Аллахны алларына сюелселе, ол къауум адам, ала адамлагъа соруу сорулурун сакъланныкъ тюлдюле. Сюд болурун сакъланныкъ тюлдюле. Аланы китаплары ачыллыкъ тюлдю. Аланы этген ишлерине соруу соруллукъ тюлдю. Ала адамла махшаргъа туруп сюелгенлей, аланы джоллары ачыкъ боллукъду. Ала сразу уруп джандетге ётген этерикле. 70 000 адам. 70 000 адам, къарнашла. Сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ол сёзню айтып, юйюне кирген эди, дейди. Биз билебиз, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны юйюню эшиги межгитге айланып болгъан. Юйюнден межгитге кирип тургъан, межгитден юйюне чыгъып тургъанды. Сора ол сёзлени айтып, юйюне кирип кетди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар алай этсе, сахабала ол ашхы хапарны эшитселе, излегендиле ол 70 000 адамдан болургъа. Ала хапарны башлагъандыла, кимле болгъа боллукъдула ол 70 000 адам. Кимле айтхандыла, ала Файгъамбарны сахабаларыдыла, ай, хаман къатында тургъанларыдыла. 70 000 адам ол кёп тюлдю, къарнашларым. Къуру сахабала 100 000, 125 000 адам чакълы бир болгъандыла. Аланы, къуру сахабаланы ичинде да кёп тюлдю ол. Сора ала билге излегендиле кимле болгъанын. Кимле айтхандыла, ала ислам динде туугъанла боллукъ болурла дегендиле. Хар ким кесини сагъышын айтхан этген. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кирип келип соргъан этген: «Нени юсюнден хапар айтасыз?» — десе, былай да былай десе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол къауум адамны белгилерин айтхан этгенди. Ол 70 000 адамны белгилерин айтхан этгенди, ала кимледиле. Ала «الذين لا يسترقون», дейди. Ала, дейди, меннге бир тюкюр деп, кеслерине тюкюртюрге джюрюмеучюле, дейди. «والذين لا يكتوون», дейди. Биз билебиз, араплада ол барды бюгюн-бюгече да, бизде миллетде да болгъанды ол, от бла кюйдюрюп, лечиться этген болгъан этген. Аны точкалары барды, хиджамадача, аны бир белгили аурууладан, аны кюйдюрюп, темирни къыздырып, кюйдюрюп, аны бла лечиться этген этедиле. Ол халалды, алай а нежелательный лечениеди ол. Ким алай этмесе, дейди. Ким алай этмесе, дейди. «ولا يتطيرون», эм да ырысламаучула, дейди. «وعلى ربهم يتوكلون», дейди. Былайда тёрт сыфат бар, къарнашларым. Биринчиси кимди? Меннге бир тюкюр деп тилемеген, дейди. Экинчиси, от бла кюйдюрюп лечиться этмеген, дейди. Ючюнчюсю, ырысламагъан, дейди. Тёртюнчюсю уа, быланы барын да бирге джыйгъан. Ол не затды? «والذين على ربهم يتوكلون». Хакъ керти Аллахларына таяныучула, дейди. Хакъ керти Аллахларына таяныучула, аладыла ол 70 000 адам. Кертиси бла да, адам тюкюргенни не къайгъысы бар? Не проблемасы бар тюкюргенни? Тюкюрген Аллахны китабындан, Аллахны сураларындан, аятларындан, Аль-Фатиха сураны, Аятуль-Курси сураны, Къуранны ызындан къысха сураланы билмеген муслиманлы болгъа боллукъмуду? Саулукъну, исцеленияны Аллах субханаху уа тагъала кеси бере эсе, биз анга ийнана эсек, ол Аллахны къолунда дей эсек, Аллахны китабындан сураларын окъуй эсенг кесинг кесинге, ол меннге джетишеди, Аллах меннге джетишеди, саулукъ бериучю болуп деп, анга тохтаргъа керекди, анга ышаныргъа керекди. Адамдан, анга баргъанма, мунга баргъанма, меннге ол джарарыкъды, меннге бу джарарыкъды деп, адамгъа, тюкюрюучюге джюрекни байламакълыкъ джарамайды, Аллахны къуллары. Сёз да джокъду, тишинги алдырыргъа керек болса, кесинг алмайса, врачха баргъан этесе, анга къыйын керекди, анга билим керекди, анга укол этерге керекди. Алай а ауругъан джеринге къолунгу салып, Къуранда келген аятланы окъуп, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келген зикирлени окъумакълыкъ хар муслиман адамны къолундан келирге керекди. И адам билирге керекди Аллахны джангыз кесинден болгъанын, ол исцеление. Андан къалгъан затла ала бары да себепледиле. Аллах Субханаху уа Тагъала бизге бергенди, буюргъанды себебледен тутулургъа, къадалыргъа, ол себеблени этерге, алай а биле тургъанлай, ангылай тургъанлай, хакъ керти болуп, хар зат да бир Аллахны къолунда болгъан. Эм да ол кюйдюрюп, исцеление излеген адам. Исцеление Аллахданды, кюйдюрюпмю этесе, башха джол бламы излейсе саулукъну? Аллахны къолунда эсе, кюйдюргенден эсе башха зат бла излесенг ашхыды. Биз кёребиз, адамла къарыусузбуз барыбыз да, сиз да, мен да, барыбыз да. Адамгъа ауруу келгенлей, инджиу келгенлей, саулукъну джарагъан, джарамагъан джерден да излеп башлайбыз биз. Ким аракъыда излейди саулукъну, ким спиртде излейди саулукъну, ким эшек сютде излейди саулукъну, ким айю этде излейди саулукъну. Эй Аллахны къулу, саулукъну берген сеннге Аллах эсе, Аллах сеннге харам этген затда саулукъну берлик тюл эсе, нек атаса кесинги ол затлагъа? Нек атаса кесинги ол затлагъа? Аллах Субханаху уа Тагъала сеннге ачыкъ, халал этген, берген дарманла бла Аллахха таянып, алай саулукъ излегенинг тыйыншлы тюлмюдю? Олду тыйыншлы. Башха тюрлю болгъа мадар да джокъду, къарнашла. Эм да рысламагъанлыкъ. Рыслагъанлыкъ ол не затды? Ол Аллахха таянмагъанлыкъды. Ол Аллахдан башха затлагъа таянмакълыкъды. Аллахдан башха затладан къоркъмакълыкъды. Биз кёребиз бизни миллетибизге сингип тургъанын. Хоншум къуру челек бла чыкъды да, бюгюн аллыма мени джолум болмайды, дейди. Эй Аллахны къулу, хоншунгу челеги сени джашауунга, сени ишинге, джумушунга не байламы барды? Не байламы барды? Сен ол челек къуруму болады, толуму болады, ичинде сютюмю болады, айранымы болады, мени джашауума ол челекни хайыр келтиргени барды дей эсенг, Аллах бла сакъланайыкъ, сен ол челекни Аллахны орнуна салгъан адамса. Джокъду ол адамны ислам динден юлюшю. А ким болса да, огъай, ол челек алай чыкъса, себеп болады десе, Аллах Субханаху уа Тагъала челекни себеп этмеген сени джашауунга, не тюрлю да байламагъанды челекни сени джашауунга, не къара киштикни байламагъанды, не джыптыкъны учханы байламагъанды. Хар не да бир Аллахны джангыз кесини къолундады. Хар не да аны къолундады. Алай а ким болса да кесин ол затха джюрегин байлаучу болса, ол шайтанны къолуна тюшеди. Шайтан анга хаманда да аллай бир затланы чыгъарып, абындырып, джунчутуп, къоркъутуп, Аллахдан джюрегин айырып барады, къарнашла. Алай а ким кертиси бла да, джумушун, ишин, азын да, кёбюн да, уллусун да, гитчесин да, барын да Аллахха къойса, болгъан ишинде, джумушунда да Аллахына таянса, فهو حسبه. Джетеди Аллах. Джетеди Аллах анга. Аллахдан ашхы киши да джокъду. Аллах джетеди анга. Алай а ким болса да кесине покровитель алса, Аллах аны къояды анга. Ол сагъатда ол адам къуруйду. Ол сагъатда ол адам къуруйду. Аллахха таянмакълыкъны бегитмеген адам, Аллахха бирлемекликни бегитмеген адам, ол 700 адамдан болургъа мадары джокъду, къарнашла. Энди келгенди башха хадисде, мунга ушаш хадис, عن أبي أمامة, ол Аби Умама деген сахабиден келгенди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, дейди. Аллах субханаху ва тагъала меннге сёз берген эди, дейди. أن يدخل الجنة من أمتي, мени умметимден джандетге киргизтирге 70 000 адамны сынамсыз, азапсыз, дейди. Сора хар мингни биргесине да энтда 70 000-ни джыяргъа, дейди. Хар мингни биргесине да энтда 70 000-ни джыяргъа, дейди. Ол 70 000 болмайды уже. Ол къаллай бир болады? 4 миллион бла 970 болады. Кёп болады уже. Аллахха махтау, кёп болады. Аны бла тохтагъанмыды Аллахыбызны бизге джумушакълыгъы? Огъай, аны бла тохтамагъанды. وثلاث حثيات من حثيات ربي. Дагъыда юч уууч, дейди, Аллахыбызны ууучларындан. Аллах субханаху ва тагъала уууучу бла алып, ол къауум адамдан юч уучну джандетге джыярыкъды сорусуз, сынамсыз. Аллах субханаху уа тагъала бизни ол къауумдан этсин, къарнашларым. Ол къауумдан этсин. Сора ол биринчи хадисде Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам ол адамланы айтханында, дейди, аланы ичинде бир сахаби болгъанды, Уккашат ибн Михсин деб, аллай бир сахаби болгъан. Ол эрлей туруб: «Эй Аллахны келечиси, мени бир тиле Аллахдан, мени аладан бир этсин. Ол 70 000 адамдан бир этсин мени, Аллахдан бир тиле», — деб алай айтханды, дейди. Сора: «Сен аладанса», — деб Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам алай айтды, дейди. Аны ызындан энтда бир туруб, дейди: «Мени да, Аллахны келечиси», — дегенде, «Сени озду Укаша», — деб алай айтды, дейди. Анга уже джукъ айтмады, дейди. Огъай, сен кирлик тюлсе джандетге, огъай, сен аладан боллукъ тюлсе деб, ол адамны джюрегине тиймеди. Алай а ол эшикни джабды, дейди. «Укаша сени озду», — деб алай айтды, дейди. Эй Аллахны къуллары, биз бюгюнлюкде да кёрсек бир ашхы ишни, бир хайырлы боллукъ бизге, динибизге ишни, олтуруб сагъыш этиб турургъа керек тюлдю. Шайтаннга кесибизни алдатыб, алай этсем, былай этсем, муну ары берсем, ол кереклисине джоярыкъмыды, огъесе кереклисине джоярыкъ тюлмюдю? Алай этиб турур заманынга бир Укаша чыгъады да, сени озады да ол хайырда, ол джумушда сен къуру къалгъан этесе. Алай болмазгъа керекди. Хайыр ишде муслиман адам мыллыгын атаргъа керекди. Сора, къарнашларым, Укаша Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам сахабийи болгъан. Укаша болгъанды ол 7000 адамны ичинде джандетге кирлик. Ол не айтханды? «Аллахны келечиси, мен да аланы ичинде бир болайым», — деб Файгъамбардан тилегенмиди? Огъесе не айтхан? «Аллахдан бир тиле, — деген, — мен да аланы ичинде болурчу», — деген. Тиленмейди Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи уа салламдан не джандет тиленмейди, не джаханим тиленмейди. Аны иеси башхады. Файгъамбарыбызны шафагъатын да биз тилейбиз Аллахыбыздан, Файгъамбарны иесинден. Ол затладыла Аллахны бирлемекликни толтургъан затла. Кимни Аллахны бирлемеклигинде джарсыуу болса, джетишмегени болса, халаты болса, эй Аллахны къулу, 7000 адамны ичинде къой эсенг, джандетни ийисин тапмагъанладан болургъа ол себепди, къарнашларым. Джангыз Аллахны бирлегенле кирликдиле джандетге. Аллахны бирлемекликни толусуна джетдиргенле ала боллукъдула 70 000 адамны ичинде. 4 миллион бла 970 адамны ичинде. Ол да кёп тюлдю, бизни Файгъамбарны уммети бир да кёпдю. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да Аллахны бирлегенледен этсин. Аллахны бирлемеклигибиз толусуна джетиб, Аллахны сюйген къулларындан этсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.